Дьэ бо Уунар күнүм оротолон эрдэҕинэ быка үрэх төрдүгэр быһыт быһо Сыала дьоро-оҕонньорого оҕолор сыра саҕана кэлэннэр олоҥхолоо диэн олуйдулар Ыллаа диэн ыынньаалтылар, онуоха оҕонньор отуутугар тахсан уотун иннэкээ уурунна, уҥа атаҕын оллоон кэбистэ, хоппо аһатыынан кулгаах баттанна, кэрдиис хабарҕатын дабатан кэпсээн кэҕэйэн киирдэ, көмүс күөмээн күөҥкөтөн күөрэтэн-дьиэрэтэн барда. Былыргы дьыл мындаатын быдан нөҥүө өттүгэр, аныгы үйэ арҕаһан адьас анараа сиксигэр, туруу бараан дойдуналыйар туохтатыгар, 88 хайа алтыһар арҕаһыгар, 99 сөҕөр доҕордоһор туймуутугар, Бухатыыр үөскүөх, буойан олохсуйуох, устата-туората көстүбэт улуу толоон олоҕурбута эбитэ үһү. Ол толоон хара тыа хаймыылааҕа эбитэ үһү, күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбит көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбээ Улаай кини Ураһа диэн Лэриэн Тоон оҕонньор диэн Эбириэдьи хотун эмээхсин диэн ыал буолан ыыр үктээн буруо таһааран олорбуттар эбит. Хара тыаттан хаҥдаҥ ээлээн, булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан булан-талан, бастар барамма баайдаммыттар, тохтор хороммо тоттоммуттар. Ол гынан баран оҕонньордоох эмээхсин аан дойдулар анаҕынан көрдөрбүтүнэн төрүөбүт арсан дуола аһаҥастара алларааттан сотору-сотору адаҕайан тахсанар алдьатан киирэ буолбуттар эбиэт. Уолугун төрдүөр олорор олорор оҕо саҕа оботтоох уолуйан-таалыйан уһуктар улуутуйар улуу суорун оҕонньор удурҕаччы удьуордара үөһээттэн сотору-сотору өһүөннээн түһэннэр үлэйэн киирэр буолбуттар эбиэт. Кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут эриэн тойон оҕонньор эбириэдьи хотун эмээхсин илин астара элэмиэстиэрин саҕана, кэлин астара кэрэмэстиэрин саҕана санын баайтан охсуллар көмүс долгун көҕүллээх, көхсүн быһаҕын охсуллар хампа көмүс баттахтаах олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо олоҕоорой биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, үөскэлини күөммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда оруттан ойон туран, кырдал хонууга кылыйа оонньуу, сүлбэ дырылгы сөтүөлүү оонньуу, баай харатыаҕа мастардыын туста, туста баран баран, үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ, биллибэккэ-көстүбэккэ мэлийэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн омунуга киирбиттэр, көмүс чыычаахтарын көрө мэлиппиттэр, алтан далбарайдар адьас куоттарбыттар. Ол гынан баран кинилэр даҕаны киҥкир хара тыа курдук киэҥ билсиилээх дьон эбит. Баай хара тыа курдук бар дьонноох ыал эбит. Атахтарынан баран арҕааттан ыйыппыттар, илдьи тыытан илин ирдээбиттэр, хонугунан тиийэн хоту, хоту көрдөөбүттэр, ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх тумаҥҥа уулуу курдук туота суох мэлийбит. Сээркээн сэһэннэр ытык кырдьаҕастар сүрэхтэринэн сэрэн, көхсүлэринэн таайан күн туллубатаҕа буолуо диэн, күөҥҥэ быстыбатаҕа буолуо диэн бүтэйдии күүтэ сатыыллар эбит. Биирдэ күүтэн-күүтэннэр күүстэрэ быстыбытын кэннэ кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлтэгэй буолбуттарын кэннэ анысханнаах арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат туйаҕын тыаһа хатырыылаах анньыы тыаһын курдук хабырҕаччы сиэлэн кэлэн тусааларын иһигэр тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураары ойон тахсыбыттар, ол тахсан көөртөрө, көрдөр харахтарын дьүккэтэ, көтүрдэр тиистэрин миинэтэ, көмүс чыычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Үөрүүлэригэр көмүс кэллэрин уута күөгэйдин. Суоллара үс төгүл үрдээбит эбит, түөрт төгүл төлөһүйбүт эбит. Муннуктаахха дылы дараҕас сарыннаммыт, кырыылаахха дылы мөтөгөр түөстэммит, дьапталҕа тимир тас таҥастаммыт, кутуу тимир хос куйахтаммыт, тардыы көмүс тарпах үтүлүктэммит, кыһыы көмүс кырыылаах бэргэһэлэммит. Бэйэтэ даҕаны айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит. Күн улууһа буолан көстө үчүгэй киһи эбит. Куртуйах ньуоҕайын курдук куударалаах бэскиилээх эбит. Эрэдэйиннээх үүн тэрбээн курдук гэрилкэй харахтардаах эбит. Хара саһыл кутуругун харсааннары уурбут курдук халыҥ хаастардаах эбит. Кыһыл саалы уҥуоҕун сахсыйа оонньообут курдук кытархай иҥнэрдээх эбит. Улуу тайах уллугун уҥуоҕун умса туппут курдук уһун сыыйыллаҕас муруннаах эбит. Таба кыыл акымалан силиитинэн нарылаан оҥорбут курдук чараас уостардаах эбит. Оһоҕо ньоородоох эмэ.